Godmorgen. Godmorgen. Kaffi aasiit. Ullumikkununa Uwe ulloriniaraa. Taava Uwe nuannarisaannaavianik sammisaqarniartugut uanga qanorluunniit eqiagitigigaluarukkit. Nuann. Ulloq naallugu uanga nuannisaannaavissunga aamma illit. Taamaammat Manchestereqartitaavunga. Nuanneruna. Ullumi taava minigolfissuugut. Arsaattussuugut. Baa. Ja. Aamma allanut sammisaqarumaarpugut nuannarisunga. Suut nuannarivigit? Imaat Pokémon kortissuugut. Naa. Ammaqqusaanngilagut Pokémon kortiutit. Uwe Pokémon kortisiniarami. Paarlaassinnaassanngorlugit poortortingajappai kanngugingaarami uffa namminermi. Imaat tunniussassaatittuusaarlutik. Meeqqamik pisiniarneq ikannermik taava. Ajunngilaq. Bygdemærkilerniakkit. Uffa nammineq pissani ammarunnanngisaq. Naamik, ulloq nuannarisannik imaqarumaarpoq, malunnaarumaarpusi. Piareersalaariarluta. Piareerpoq. Taava neriartussuugut. Nuann imaat neriartorfissatsinnut uanga akikikkaangatta nuannarisarakkit taava Biltemamut neriartussuugut. Neriartoorutta. Sammisassinnut ulikkaarpugut. Kiatissaaq kanngugilaarpara. Manchesterikkulluunniit arsaannianngitsoq atorujoorlunga. Taamaammat kavaajaasumik nassaq. Aajuna inuttaat tusaanngilaq. Uwe nuannarisaa kikittunik neriartorluni. Tassa aatsaat. Biltemammukulerpugut. Ulluaqqasioriaq. Suus. Taava taakkunngaanniit soqqaarusuppit? Illinut ullut. Imaat. Immaqa minigolferiassuugut. Eqiagisuaannagara minigolfi. Naammeertuaannaq. Uatsinnguaannaq. Qangama kammakkul efterskoleqaskukkullu minigolferiartut taava usoruttorsuugut. Taakku uffa inuit naammeertuaannaq. Nuannermoq. Aamma uanga ima maanga nooqqammerlunga dateqqaakkasakkatta iitaraa. Dateqqaakkasakkatta minigolferiaratta. Nuann. Unammivugut, unammivugut, immaqa en time unammivugut naligiilluta. Pikkunaq. Nuann. Piffissaarulluta. Una uuminanga. Hos Biltema. Kiaterakanngunna. Akikitsuaraagamik qivi. Sodavand 10 kroner. Ilua. Ullut Perfektimik aallartereertorsuulli ilua. Qasseerpit tamatsinnut? 100 kroner. 100 kroner pissaa. Aa, tamatta sodavand marluk, uanga pølsemixi, illit toast pomfrit. Aa, toast marluk. Akikki. Kisianni uanga eqiagisakka sulisut annattut. Eqiasuppasinnermik. Aa, annattorsuulluni utaqqikatattorsuullutik uffa 10 sekundit nerisassai taava. Illit soqutigissanik akikinnerat annappaa. Uanga ullorisimasuugukku ilaa qamunngassagaluarpunga. Taqqamani kanineqarpulaarsinnaasut pisiassat. Taavalu uumasukujuit allalaa naasullu. Illullu taqqamani nassuugut. Aamma uanga ullunnaalaagaavunga, uanga ullunnaalaagaavunga. Aamma unnuaq qeqqalerpoq paasartulerpugut. Illoqarfiup qeqqani. Patistak paalertut. Ilta tirsdag qankingallermik eqqaanngilaq. Kukkan. Nerisassaatakkut. Illit pølsemik siusuaannartoq uanga toast. Jaa. Aamma sissamikkatta. Nuannaaqaanga ilumut nalissaaqinngilaq. Meeqqammi-suu. Inuusaralu qamani pinnguarpugut. Katikkut qanoq pinniarpaat? Annakumallutit nunarsuarnukarpunga saperavit. Tornat ajortuvoq, upperisat ajortuvoq, taarsissapput. Qaalitut sanasiuk, kinaasarluni naluarput, ilaginngilarput, taanna sapinngivipput, inuujuarsimavugullu, ikiorteqarneq suaq. Narsipissavara aqullugu qulaani. Hansi, yeah. Saperavit. Ivalu takanna. Sanasiuk, kinaasarluni naluarput, ilaginngilarput, taanna. Apuuppaat. Minigolfilerpugut. Aajuna minigolferfissarput. Minigolferfissarput. Taanna paanerpaalunnguit. Tassani unammersuassuugut. Perialerpunga aana. Tre styk. Ja. Periarneq siulleq. Bane siulleq. Aallaqqaataani anniu. Periarneq number 2. Avalatsilaarlugu. No. Aam. Ja, tre tamat. Atan. Ja. Ajorsarpunga soorunami sisamanik. Uanga taktikki imaakkami. Ersipianngilat. Atan. Soorlu imaakkami. Isigeqqaartarakku sumaallissuussooq. Una sangutit kivilaarukku. Taappa. Iinjum taamatut ajunga. Uaniuna uanga ajorsartunga una kasikaartarfik. Ila ila apoqatta uisissa. Pikkunaata. Nuannisarpit? Assut, nuann. Taakani frivilligiorpasittoq sulisoq. Tuluttut oqaluutiinnaavikkaatigut. Ui, akiusaannartarlugu asuli uagut ilinniarterujoraa imminut torragikujutsiassapput. Allat qallunaat takkummata qallunaat oqalorujuuvoq. Illaleraluarpugut taannalu. Aa, isumaqarluta tulu, taanna tulu. Taava uanga kalaallisut oqalukkatta isumaqarluni immaqa allamiuusunga. Taava uffa qallunaat. Illimmi. For at finde et byggemarked. Andre går i Hjem og Fix med 125 lokale butikker landet over. Qamani attartulertugut Van People. Mamartorujuusarami taava angerlaassinnaalluni. Tigulaariarlugu anigummi takutiliuk. Iluamik filmiliuleruttorlugu sukkanermut. Iluamik filmiliunngitsoq. Taqqamaniillugu nuannarisara. Eqqissilluni Van People Oscarkerujoq. Taava inakiitorluni. Paajani tuniniaaneeruma. Tasseqqinna. Aana. Iluaq. Unnuaqeqqanut kingusinnerpaamik tunniutissaaq. Pujortartaarujussuuvoq. Siuna. Ui, nueriataarsukkataaruloq. Suna smager? Æble. Wow. Ja, så er super. Kutiliuppap. Taanna. Aana. Ataasitorusaajuta. Skakkerujuulersugut uagut nuannarisai. Aamma illit. Aa, nuannarerujussuarnikuuakka. Suli nuannaraakka kisianni uagut unammissallugu nuannariunnaarnikuuvugut. Naapeqqaaratta uagut ajugaasinnaanngisaannarami uannut. Taava unammillugu nuannertuaannarluni. Taava skakkiinnaavilerami YouTuberusaaginnaavillugu atuakkanik atuartaarluni. Uanga ajugaasinnaajunnaavillunga. Naa, suli. Uanga qernertuullugu skakkimik nuannarinerusarakkit soorlu imminut illersorlugu. Nuannarinerusarakkit. Uanga killormut, uanga angriber. Aa. Tamakku nuannaarnikuunavianngillat. August 18 officiel ugedag. Ukiumut ataasiaq. Ila, sanavugut. Aap. Uanga. Aa. Initsimik paarlaakkatta uanga qernertuunngilaq. Dronningerama siikkaluarakku kisianni comeback-tukasiuk 1-1. Nuann. Dronningerakku torrallaaruttorlunga akiniagaat dronningiagaat. Aaneqqarput. Maani grillerisarfik. Illoqarfimmi qeqqanut immaqa 1 kilometer ineqarpugut Odensemi. Arsaat aallartiliupput, illoqarfiup qeqqanut apuuppugut biileratta. Iserutta takutikkumaarparput illersuiliuk. Irish tungaanut aqqut. Kusanaq. Aa. Taarsigaanni nuannertuaannartumik. Paajassaat tiguagut. Taattu. Ataaseq tiivakkuang. Aa, arsaat. Arsaattoqarpoq aajuku. Nuann. Arsaat isiginnaareerlugu anivugut. Nuann. Illit malinnaakkuunnga. Ilikkakka ikattorpassuupput anden division, første division, Superliga. Taavalu arsaq kikkut akissarsiakkaajunersut. Sumummi tuaatussagit. Kisianni uagut ullormut malinnaasariaqarama. Taava massakkut suli ulloriakkut Pikulumut slidestorialaariarluta taava angerlassuugut. Tassa orpippas. Pizzeriami iserpugut. Mamauna. Odensemi pizza mamanerpaasaa maani. Piccolo. Piccolo pizza. Odensemi kassiorsi. Uges anbefaling. Tada! Pomfrits takkutilik. Spændende. Puugutaa amigalaartuaannaq. Aa, slicerujorujorujorujor. Tassa mama. Suutaani tamassi. Ajunngu. Ulloq qanoq ippa? Nuann', ulloq perfektiuvoq, nuannarisaannaagakku. August 18-iat tassa uagut ullorisuaannalissavaat ukiut tamaasa. Nå. Uagut nuannarisaannaavianni sammisaqartassaaq. Nå, bye. Aa. Qujan isiginnaarassi. Ila, takuliupput. Kisianni naalinngilagut uagut ilaariga nuiliivippoq. Aa, ullorigakku. Takuss. Taanna arsaattornissaq. Tak. Qujan. Halv time qaangiup. Una qamunnerami. Suit. Ai, anarpunga, anarpunga. Aa, halv time. Gin and tonic-itussavit? Ullaaq arfineq-marlunngooq. Ojung. Kulaaliuvugut. Imminnut. Aa. Mål! UB 68! Minigolferiassaagut. Aa, aasi. Assimik katersaateqartunga. Ila. Assas qamunngnuutta. Assas tutikkusuppakka qamunngnuutta. Uanga kisimi innarnianngilanga. Taama aqaam ajo. Assas arlaannik isiginnaassaagut. Animisaagut. Qoo. Uanga taama oqarneq ajorpunga. Saangerlartunga. Aami, ruusassaqartippakka. Tangakkaanga. Weekendimi Londoniliaqisa. Kun 900 kroner. Aa. Suit. Assas, Audi A3 445.000-iinnaqarput. Kikkammi. Ka akiki. Assas. Moses nipi. Assas kaffimmaa sumiippat? Assas kaffimmaa sumiippat? Ujarlerniai iluamik. Ai. Assas uanga suliartorpunga. Naa, naa, uloqaanga. Naa.